Talofalava ai alo maia o a wata mua ile nei fo ia so mai pia. O toe sulu fa ia toi nei ile o leo mo se soani se vai ngole ai ngai toa mua uta. Lea no so fa ia leo la to fanua mal fale. Ile mai ia so taluai mama wane ai fo ala au fa saina o mea fa inga luenga fa ngai ula ile aisa o tupe la au malosi telefoni maisi oloa. Ole ai ngalava lea na mawane ai leo ile vai ia so taluai ali e to tolu mtamaita e to lua. Olo o tau fia ila lolva inga leo itan malala e whaatali ai le taimi e tula ia e tali o lato molianga e so tanga ileo sifa inga leo. Wa tofa ia ile asonga fua o le vai so fau le aso lus fulu au me peitai. Peitai ua moli mawina mai o le a inga lea na tu ile to o ile asonga fua. Le aso malolo tina. Ale fio anga toa mua ina ia ta pena ese male nuu. Ia tato sa ilinga o ta wai. O le whanua lea umia sa o loto peitai o le finangalo matai sa lato sa valia le ainga ia tapena ese. O na nafi lea fo intoe asi ai le nuu le ainga lava lea malato maua tuai o lo oia i pele tina malo nalo lea na sa ili fisosoani i leo. Mamoli mawina mai, leo atu fo i o leo ile pule nuu o le fio anga o toa mua. Ile imawa stato so ta inga le pule nuu ile tai au nei. Inisi o tala wa mai a saini ai nei kon kalate ile vao le Samoa Land Corporation ma le company Insinia Matusiata a le Tinai Gordon and Associates Limited po le TGA Limited. Ina ua manu malo ile tau fonga o le foi vaenga o le fausia o le maketi foi savalalo. Ua whaamautua ile foi ati na itele ile taulanga. O le whaatupe ai le malo New Zealand e 12 miliona tupe New Zealand ma le 10 miliona tala le malo Samoa tawalatu ile Samoa Land Corporation. Peitai o ngā ruenga amata o le nei wha moe wa manu malo ile TGA Limited. Ile mata i tuwene o mapu lea le wha atinongo le ngā ruenga le nei. I mea mana umia o le tusinga o le ata ma le lima taita ina atua i lava se ia mai ale maketi fau. O le kampani lea le TGA wasilia le tolus fulto sanga o lantautua ma lato pulea fo isi ploke ti tele le taulanga ia pia i tulanga tau insinia fau fale. Ai mai se o tulanga mausali ma so o tangatu i swinga o le tau, ai o ta whenga ma lava i la fuai. O le TGA Limited o le isilea company silio na umilan tau tua fa insinia i Samoa. O le stala fa apitoa lava foi mo civil and structural engineers, ai o avea foi ma totino le IPES po le insinia Australia ma Amerika. Mai le malo o ta ua ia 5 companies a ta wofo mo le vainga lea ma pu lea le ploketi lea le market foi savalalo. Peita ina wha amau ni al kapeneta le whautuanga mo le avatul kon kalate i le TGA Limited e tasil miliona se lau sulvan wafe i ala na ofo. Peita ai o le isila asanga o le wha umalea o na whai au pepa mo le tau ofonga i se kampani whau fale e na te wha atino ina loa le whawina o le marketi ma wha asalalawai i le masina fowa iuni. E sfulua masina le umi o le taimi wha atapula au fuafua e wha atino i le na ngā luenga. Tala wha opopo le lona wha ili nei o tau sanga talo na awai le whale mata anga Samoa i Mali whaile wha amna tuina o le aso whale wao malo mo mata anga po le IMD International Museum Day lea wapa u lea stofio le vai so nei aso sfulvalu o melu o lua tolu ua wha ilonga i fo ilmtanga luenga wa onga ta longa maanga nu. Ilona au le nei tau sanga po le theme o le Museums, Sustainability and Wellbeing. Fale mata anga ngafa tau lima ina masoi fua manuia. Wa ave ai le wha atawa i mata anga mwha ala poptonga e wha ali ai ala tau oloa. Malona wha amatalanga po le taua le si o manga o tangata. Ai o si aso fo e patipati ai le sao mata anga i tu maanga o tatu tunu. E ta tala ai awa noa ile tunu lau tele mai moa mai se fulu tai au. Ile wha ile fiafia le stofi suluvalua me i malifa. Ua whaamatu umai ai le se lau 5 wafe o le bloketi tasi miliona tala ai tu malo e wha. Pe ona whatau nu ua ili mtanga luenga o tinam tamaita ile aso nafi o ati na e wafio anga, maanga fsotai. Malfono whaavai ai tu malo nei o lau tongia mo le se fulu 5%. Il pepo whamtalanga o lo whailua mai ai o i tu malo ia wa maea o na ilo li potia so etusi. Ili whaonga ino le lua se lau wafe tala mua lea sa whaa matu ua tu iai. E fausi ai ofisa i tu malo, mai ua pasi ai il komiti whaafoe, po le steering committee le whaasaini ina lea, o malienga, mo le whaamatu atu le selau 5 wafe tala. O i tu malo e au fiai, ala tawa i sifo i tu malo sa nganga mua, ainga i le taima le tu malo o fale ata tolu. Peitai, o le ufa amaunia mai foi,
e le pepa o whaamtalanga e valui tu malo wa maea o na ilo le mtangaluenga ma pasia alo ia el komiti whaafoe ia ta iala o atina e satu ina iai mai ua saunia nei tu malo mo whaataltano a ngā komiti o tu malo ma le komiti ngā lue le ploketi o i tu malo e au fiai loto whanga a inga i le tai vai mangatasi whaasale le anga lua sa whatatasi sa ngā tasi ala tau e sifo ma whale ata tolu. O toi whaapopo atu ai nei si avanua skolsipis fuluiva mo alum whanau a Samoa o lo a onga i le Universia wa Samoa le papa i ngala tau walatu i le kampania le Yasaki Kisuna Foundation wa atua ia i le ono sfulua. Skolsipi wa o fuate le Yasaki mo le Universite il nei tausanga. Sfuluiva to sfultolu o lo a onga ai whailonga tikeli o le bachelor to a wha o lo a tau il tipiloma mawalunga. To atasi o lo sa ilil whailonga le master o le public health, Malaysia to atasi il whailonga tikeli o le PhD. Peita ai oisi whanau e whaasfulu ono, e iai le ono lua o whanau o maua no skolsipi, o lo o whaawa upeo na whaamae a whaailonga, o lo o a ongai mai tausanga wa tuanai. Sao noa le ampasa o Japan il pepa o whaamtalanga ke Shuka Center, le whaafitai i alam whanau o Samoa na mwhai o na lātou tutongi pili i le tausanga ua mawai, sa lātou tusi whaafitai atu fo i le mai ai malmanuia o lātou wa o onga lea na whaatupe le Yasaki. Na tau au fo'i ele Yasaki whaailonga tupe mō whanau e to wha. O mwhai o na mai am manuia o onga talumaitau sanga watua nai. O i lātou e au fiaia li itasi eti o ana tuanga lilo Delphine Talia ma maulalo Jakopo. Ave fo'i whaamalo al pule sile le universite le sunga tui fuisa a patila amosa i alo ma whanau. Ele manatu alofa i matua ma le whinau wai malmanuia lātou wa o onga. Ua whataunu oi nei ia le whaau unga aloa ia li imtamaita i leo sfulima. Lewa si itia tofi ngai totono le mtanga ruenga o leo mfalpuipui. Ua whaau winai i lea so ia li imtamaita i to sfulima. Lena whaatau toi le fionga alo au Donald Kerslake i totonu. O le potu whaapsino whaaitu malo le vai aso ua mawai. I le mai ai o vai aso e fitu sa whaiaito le ninga masuenga e sotanga i le tūlanga whaau lea waiai nei. Le vea ma ofisa il whalepuipui tānu malala vai ata maolo manu. O le senga whaau mua lea talu o na tuu maa vai le vaenga o leo ma le vaenga whalepuipui ai mai le toa sfuluiva e iwa tamaitai ai o nua lii. O le sui komsina o whalepuipui ma le ola toi fuata ina. Le sunga lei ata o Samuelu Masanga maiso lau whai ngā ruenga sa a wai e mo le mawina le wha moe, wha manatu, wha malo si au, le fionga ya Kerslake i le senga wha tautō. La toe wha moe i aile malu ma le saunga le mua tangata. O lo ono fosala i le to ese. Ma o i la to fo i lo wha moe i aile saunga le mu ma le ola. O le atunuu mai tangata o lo ono fosala i whalpuipui. O ata mua na mai a pia i le nei tula manuia taul manga o le nei fo i aso.